Chciałam powiedzieć to, co przez cały czas słuchania Państwa się we mnie rozgrywało. To znaczy, pierwsze takie, zaczynam jedno pytanie zasadnicze i trzy takie, które spowodowały rozpoczęcie się z mojego zdziwienia czy zaniepokojenia pewnego. Chciałabym krótko, tylko nie wiem, czy potrafię, ale zobaczymy. To zasadnicze i pierwsze i główne, esencjalne pytanie. Pan troszeczkę już na nie odpowiedział, ale myślę, że w taki sposób, jak Państwo myślicie. Co chcecie zaczarować pod tym pojęciu Nowy Śląska? Nie mówię, co ono znaczy, tylko co chcecie zaczarować. To znaczy, czy chcecie się zdystansować od starej śląskości, Pan jakoś tak to wyraził. Dwa, czy chcecie pokazać, że jesteście tak nowocześni, że starość to już jest coś nieaktualne, bo to mnie troszkę zaniepokoiło mnie, ale jednocześnie myślę, że do Państwa dotyczy myślenia, co w tym chcecie uzyskać. Nie to znaczenie. Pan powiedział o takich bardzo emancypacyjnych kategoriach, że my to jesteśmy tacy jak cała Europa nowocześnie wykształceni, a tu nas widzą jako takich jakichś zacofanych prymitywów. Jest to ogromna pułapka, mówię ze swojego doświadczenia mniejszościowego profesora z podobnymi zagadnieniami się mierzy jako jedna z osób bardzo walcząca o tę grupę o tym zagadnienia z wieloma przemyśleniami, że ten kierunek emancypacyjny jest niezwykle zgubny. Takie mówienie, to wszystko, co nas mówią, te śląskie takie zacofania, jak się z punktu widzenia kultury centralnej zacofania, no nie my jesteśmy bardzo, i dlatego tylko pytam, co chcecie zaczarować w tym pojęciu Nowy Śląski? Jest pojęcie Nowy Ruski na przykład, zupełnie co innego znaczy. Są kategorie bardzo różne, ale operowanie pojęciem nowym niesie w sobie ogromny pokład czego? Ja się bardzo boję takiego odcinania od starego, bo jeżeli nie mamy starego, to nowe jest czymś takim, ale to jest pierwsze takie to zasadnicze pytanie. A trzy konkretne, które się będziemy też idą troszkę w tę stronę. Pierwsza do Pana wypowiedzi. Też się troszkę zmartwiłam, pewnie Pan to powiedział inaczej, ale gdyby to ostro postawić na marginesie, to tak to by zabrzmiało. My tu jesteśmy do tego, bo tylko Polacy nam mogą dać prawo, tylko z Polakami, jak możemy współpracę, jesteśmy w społeczeństwie, jesteśmy częścią tego społeczeństwa, owszem. Natomiast takie myślenie, że ktoś nam da, że od czyjejś łaski zależymy, że tu musimy pewne rzeczy robić i się pokazywać, mamy się cały czas pokazywać, ogromnie mnie martwi, bo to jest rzecz, którą kultury mniejszościowe się ciągle zmagają i nas się pytają. Kiedy mnie wojewoda zapytał, co mamy zrobić, co mamy zrobić, żeby nas było widać. Ja mówię, my nie jesteśmy od pokazywania się, my się chcemy żyć po swojemu, dla swojego życia, takiego jakie mamy, tworzyć swojej specyfice, żeby tak powiedzieć, a nie pokazywać uzyskanie prawa jako coś, to jeden niepokój, drugi niepokój upada. Mianowicie, no właśnie zajmuję się dyskursem mniejszościowym na śląskiej, o literaturę też badam. Tutaj przysłuchiwałam się opinii, jak sobie Pan poradził z tym, bo sama musiałam wyznaczyć granicę literatury łębowskiej i kiedy zaczęłam pisać o literaturze łębowskiej, tworzyć takie pojęcie i dopuszczać takiego ogólnego, znanego dyskursu, musiałam jej granicę wyznaczyć, co to jest. Pan powiedział, że to jest terytorium. Piękna rzecz, rzeczywiście ziemia i geopoetyka i to wszystko w porządku. Ale już sam Pan się za chwilę zgubił, mówiąc o tym, że są pisarze polscy, którzy wprowadzają dialogi śląskie. No to czy Kun, czy Bartosz, czy Kuc nie jest Śląsk, nie jest ziemią związany, nie jest terytorium, Pan poszedł na język. Więc jest pewna rzecz taka, która się już tutaj wynika i to też nie jest takie proste. Natomiast mniej proste. No mniej jeszcze jest proste to, że tożsamość. Literatura jest czymś, co niesie ogromne pokłady tożsamościowe. I tutaj takie, co jest ziemią, co jest tożsamością, gdzie się co mieści. Ale też mówię, ogromne pole do dyskusji, bo akurat tutaj w tym się specjalizujemy. No i moja koleżanka, Ewa Michna, powiedziała też jedną rzecz, którą chciałam zapytać, która mi nie pozwoli. Co to znaczy to, że kiedy usuwa się prawo i się skorzysta z konfliktu, ponieważ ja myślę obrazowo. I nie chodzi mi tylko o konfliktury, tylko chodzi o konfliktury, że to jest coś fajnego, docelowego, coś lepszego, skorzystać z prawa. No oczywiście pewne rzeczy nasza politycznie nieprawda, ale to nie prawo z mojego rozwierku, ja nie myślę o prawach, które się no tyle, ja pewnie teraz długo mogłabym mówić, bo mam podobne jak Państwo doświadczenie, jak Państwo jestem cały czas i Państwo wiecie, że byłam jedyną
komisji, która powiedziała, że nie mamy prawa za cokolwiek wyznaczać, nie wyznaczać, ale nie czas na to, nie dyskutować. Pani profesor, ja właśnie króciutko odpowiem na pierwsze pytanie, potem myślę, że kolejne będą pozostałe. Właśnie czas spowodował, że ja bardzo skrótowo mówiłem. Proszę zwrócić uwagę, że my się nie odcinamy od starego, tylko sięgamy głębiej. Bo te wartości, ta triada górnośląska, ona jest znacznie nowsza, znacznie świeższej daty niż te wartości, o których ja mówię. Te wartości, o których ja mówię, są właśnie wypracowane przez historię. To nie jest odrywanie się od historii, wręcz przeciwnie. Wie Pani, po 1945 roku Ślązacy zostali pozbawieni swoich elit intelektualnych, elit humanistycznych. Pozostały jakieś tam techniczne, medyczne, natomiast elit humanistycznych nie było. I wyrastali w tym właśnie takim przeświadczeniu, że krótko piwo i od czasu do czasu zabawa barburkowa to jest to. I to jest nasza wartość, to jest nasza kultura, to jest to, na co powinniśmy stawiać. Właśnie staramy się sięgnąć głębiej, szerzej i żeby to sięgało rzeczywiście w te prawdziwe korzenie śląskości. Nie odcinając, niczego nie odcinając. Jeśli mogę powiedzieć, a ja też odpowiem na to również szybciutko. Otóż ten proszalny ton, ja się z Panią zgadzam, ta ostatnia część mojego tekstu była improwizowana, więc to dlatego. Ja ostatnio miałem przyjemność być na komisji sejmowej do spraw mniejszości etnicznych regionalnych. Ja dokładnie tak samo kłuł mnie w uszy, oczy ten proszalny ton. Ale trzeba zrozumieć, że legislacja jest procesem. Prawa mniejszości są prawami człowieka, ale najpierw jest ten proces, kiedy trzeba się niestety wykazać czasem, wchodząc w taką proszalną pozę. Dobrze? Naprawdę to będzie bardzo krótko. Przestrzeń nie ma języka, natomiast przestrzeń zamieszkują ludzie, którzy posługują się jakimś językiem, w przypadku Ślązaków są to najczęściej bilingualne języki, prawda? Bo nie odmówimy językowi śląskiemu temu, że jest językiem, bo mówimy o języku prawnym. Bartok sam się określa jako Ślązaka, a reprezentacja jest w języku polskim, a dialogi są w języku śląskim. Jako pisać polski. Trzeba tutaj nie jest sprzeczności, absolutnie. Zostawię od Pani, że bo... Ja proszę Państwa, nie chcę zadać pytania, że chcę podzielić z Państwem refleksją. Sam się nagrywała z doktorami Województwa Śląskiego i na studiach śląskich uczę antropologii kultury Górnego Śląska. Proszę Państwa, w związku z tym, ja się nie zgadzam z wieloma rzeczami, które Państwo powiedzieli, z kilku co najmniej powodów. Po pierwsze dlatego, że Państwo się głównie zajmujecie polityką. W ogóle dla mnie myślenie w kategoriach mniejszościowych jest niebywale polityczne. Ja jestem Ślązaczką, wielopokoleniową, nie czuję się mniejszością. Ja jestem u siebie. Co więcej, studenci, z którymi ja pracuję, mają takie samo podejście. Jak się zaczyna dokładnie z nimi pracować, to na początku mają takie etykiety. Śląsku, średnio. A potem, tak jak tu Pani profesor bardzo sensownie powiedziała, oni są z konkretnych wsi. Oni są z konkretnych miejscowości. Ja się zastanawiam, kto im tę gębę dorabia, proszę Państwa. Dlatego, że ja mam wrażenie, tak, jakby to etykietowane ogólnie, bo niektórzy się czują związani z czymś, ale potem dostają etykiety, bo oni muszą być ze Śląska. Ale tak naprawdę są z Turowa, z Łąki, skąd tam jeszcze byli w Bełchatach. I teraz, proszę Państwa, mnie się wydaje, że tak naprawdę problem polega na tym, że my mówiąc o kulturze bardzo łatwo wchodzimy w sferę polityki. Natomiast my zapominamy o tym, że prawdziwe wartości leżą gdzie indziej. My je przylepiamy do wyobrażeń historycznych, a one się kształtują w niewielkich społecznościach. I ja uważam, że to jest bardzo ważne. Tutaj Pani dziękuję za tę wypowiedź, bo ona była dla mnie bardzo ważna. Proszę Państwa, jak o tym będziemy mówić, mówiąc o kulturze Górnego Śląska, czy Śląska szerzej, to myślę, że to jest podstawowa rzecz, o której nie należy zapominać. Dziękuję. Dziękujemy bardzo. To jest ostatni głos. Dobrze, nie będzie ostatni głos. Musimy postawić tutaj, poproszę Panią Justynę, nasze postulaty. Ja
Państwa, proszę Państwa, chciałem dwie rzeczy. Ja jestem z Warszawy, nie ze Śląska, ale od 40 paru lat piszę o Śląsku. Chciałem zwrócić jeszcze uwagę na to, że największym propagatorem, najczęściej negatywnym, śląskości, wiedzy o Śląsku, pojęcia Ślązaka, całego pracy, całej historii, to są ludzie niestety gorole, którzy mieszkają 100 czy 150 tysięcy goroli mieszkających w Jastrzębiu, Jastrzębskiej w okolicy, którzy, to jest moja bardzo ciekawa obserwacja już od wielu lat, którzy potrafią, wracając gdzieś na Podlasie czy na Mazowsze, wracając na święta, jadąc do domu, mówią: o, ja już stąd nie pochodzę, ja pochodzę ze Śląska od 8 lat. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest taka, że historii lokalnej, to nie tylko na Śląsku, ani na Mazowszu, ani na Kaszubach, ani nigdzie. Po prostu polska nauka i polska edukacja zlikwidowała historie lokalne, historię, w ogóle tego nie ma. Jak się należy domyślać, nowa zmiana edukacji doprowadzi do jeszcze większej likwidacji. Nie, do większej likwidacji. Dziękuję ślicznie. No i na zakończenie teraz nasze rekomendacje. Marcin? No, biegu dyskusji trudno jest wyodrębnić takie jakieś 3 elementy. Pierwszy będzie ten taki stricte polityczny, czyli dalsze dążenie do wprowadzenia śląskiego do szkół. Drugi, też związany z Gotwą, otóż przełamywanie tych barier, które w każdym z nas gdzieś tam blokują to godanie w domach czy kamindzi, więc tu trzeba dalej czynić krok, żeby Gotka straciła tą płaszczyznę obciachu, czy też tego podjęzyka, jak się wyraziłem. I jako trzeci bym proponował stworzenie forum dyskusji mniejszości z mniejszościami, bo tego brakuje, na co też wskazywałem, i mniejszości z większością, czyli organizowanie następnych takich debat z innym doborem panelistów, z inaczej poruszanym tematem. Ważne, żeby mówić i rozmawiać ze sobą, dialogować. Taka jest właśnie kultura. Dziękujemy Państwu za obecność. Pan profesor jeszcze jeden postulat chce dać. Ja myślę, że trzeba opracować jakiś taki typ podręcznika ogólnopolskiego, w którym by nastąpiła lokalizacja pamięci historycznej. Prawda? To są niesłychanie ważne rzeczy. Polska jest za mało, że tak powiem, podzielona w nauce historii. Ta autonomia śląska, prawda? Odmienność Kaszub, odmienność Podlasia, mowa górali, prawda? Mnóstwo takich rzeczy, które powinny się znaleźć w ogólnopolskim podręczniku historii szkolnej. Dziękuję ślicznie za wszystkie głosy. Przepraszam, że nie mogliście Państwo wszyscy się wypowiedzieć, niestety czas. Bardzo ważna jest ta rozmowa. Zapraszamy też do innych